انا معناها c'est clair, comme j'étais à l'époque jeune, donc mais par contre معناها j'ai revu d'autres images منه هو quand il jouait à l'époque في Paris Saint-Germain. C'est clair, c'est un talent au-dessus des autres, و c'est pas pour rien معناها اللي un grand club comme le PSG يكرموا هكذا ويستعرف به. En plus, vous avez relevé. معز، نقول لك برك بين قوسين برك، عربي هذا عربي من nationalité algérienne، ماشي داير nationalité française، capitaine في ال PSG، تبش عباك في العاصمة الفرنسية باريس و capitaine. شوف، على خاطر نعرفوا اللي ثم عنصريه. Racisme existe. حبيت نقول. Donc s'il arrive à porter le capitanat. الكفاءة تاعو. Exactement، معناها ما خلالهمش منين. ما كاش. حدو sur le plan technique، انت لعبت quelques matchs وين لعب هو، لعبنا des trucs. J'ai eu l'occasion، لعبنا des matchs de gala. J'ai participé معاه بالك une ou deux fois. Mais Mustafa Dahleb, c'est un monument. Donc du football algérien. و même مي كان في l'équipe nationale، bon انا كنت صغير، ما نشفاش عليه بزاف، mais après on a vu les images وكاع، c'est un grand monsieur et un très grand joueur. المهم والاهم، التاريخ ما يتمحاش، يبقى.